Lokhon tisopu inut lahorijan daily market along Pulsar 125 akimi parking along pen bang pang thek thek thedom inghu ponde. Ningkan capsose kibi kraehem non puthot kimrang pontu tanglo. Upper Majung Mary Arnamape, Amonduli along Holy Family Paris Karbi Catholic Ninganasek Achong Maipi Kapaman Pon. Kardom Abirta Thanbang Pisami Hem Piteron Pi, Aprang si Biswanath Karbi Life Kelang Vera do Anaphan Kardom Pajeriglo Kardom. Tangte Pini Abirta Lenon ang tonpen Arjuponik Sina. Ningkan capsose kibi kraehem non puthot kimrang pontu tanglo. Nijang Karbiang long lakha sirkep Amreng constituency arlo Sirkindeng police station kaparlo Mukoilung police outpost adung het long third happy arong along Ningkan keba philo labangso central school ki kimpot. Pinpur me kedamtang congress ai Ningkan krep hosose ratchari bomahu lakha sirkep Amreng constituency pen kachapa haidun ex MDC ake haigos milik ahin pen ong dungatangka panahok derapi. Ahemobang petang pon pedat lasinon kiro bom BJP Ratcharia song pen mate non kiki bom Karbiang long autonomous council CM Dr. Tuliram Longhanga hin pen sitame hada karada tumaphan akisung puthot chicharsi labangso ahem non omat kapetang ponchi pura tong sekot penon kimrang pon bom tanglo lapen labangso school ahem aphan hada karada tum tang wekji pura ningke thepen jonghong prong Nijang Karbiang long Zirkendeng pen plantic row report Biswanath Karbi live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen Arjuponik tha. Upper Majung Mary Arnamape, Amonduli along Holy Family Paris Karbi Catholic Ninganasek Achong Maipi Kapaman Pon. Pini ni phai krihini thang achiklo lakhain korahini Sarupathar constituency kaparlo Upper Majung Mary Arnamape, Amonduli along Holy Family Paris Karbi Catholic Ninganasek Amaipi Kapaman Pon. Bangso me long athipi ke enpon lake efesius sangdeng pihini angdeng suner kem kikroi penapot arnam hirjume pena joksi nanglitum joklong lo athipi si enpon bangso jai me ke damtang niphai kep thang achiklo pen pangcheng pon si pini niphai krihini an jaimek pajut pon lason si ke chengsiar ni mate niphai ke barni arni kang sam por phai ke thompen por phai pho an reception padupon adun thu por phai phora je timpen troxi lake tirikam amondulia tumpen alhi kang thum padupon Aduntu Parla Kapang Terlake, Kurusar Joy, Cheravelel. Aluhi ke denglake, Tirikama Monduli, Amaipu, Ekon Ronghanga Hinpensi, Dengpon. Piniki Jutsiar ni Mateni Paikrehin Arni, Ajay Meglake, Porpai Trokraje Timpen, Porpai Troxi, Adap Akardom, Chengpon, Puthot Adoration ke Japon Lake, Sabet Activi, Karkli Kangthir, Kurusar Samson Teron. Bible Kang Terkapor Hipon Lake, Japrachana Monduli Lapen, Balipathara Monduli. Uthot Hopha Committee Amaipu Vidya Singh Bungrung Ahin Pen Kachitongdun Aluhi Do Anaphan Pachini Pon. Jai Megalong Bible Quiz Competition Sitame Padopon. Ijutsi Kachipate Anong A Pipa Jerponsi May Mesen May at Pen Pajut Pon. Nalatum Abhan Churula Le Pini Dak Nilitum Paris Hopha Atika Parmajungong Piningan Ingding Po Kechok Apollo Nasi Kitamtang Dak thang tarik kepen ini ke tarik ini ni thoma program non pini ki pajutlo asila paso program alang ni tama kutuhan ke ni makuso kurusa kam som teron lapen adun thu kurusa de thalo sam som teron alang tumbang pen ta tutulang ako ni tama kurusa Nicholas alang tumbang si lani thoma program pen ni sen ni pen ni tom nonglo asini tumni ngarong lo Dangte labang so may long monduli ka on chitong pon lo. Ada ka monduli nilitum Japrian Pris, Japrian ng bongke nilitum Karbi. Kini ka ba toner kep to. Kasi labang so rong monduli ni kep pen non labang so ba sini ko. Sini tu kan bang tuning bangke dengarong si gitu lo. Kasi tuning bangke dak apa majum lo. Kasi kantai ana mengkau nanti itu pen lihat ni tuning bangke nilitum jelau dan si patiji pusi nilitum ini pen
Karbi Anglong Chapra Langso Penagostinong pa report, Biswanath Karbi Live. Tangte nona duntu Abirta le nonang tonpen arju ponik tha. Lokhon Tisopu Inut Lahorijan Daily Market along Pulsar 125 Akimi parking along pen bang pang tek atom inghu ponde. Pini thang ni phai krahini surhini raingkora kethom ada porphai cap malam Lahorijan Market along malamso pasang kokahut pang tek atom pon inghu pi ponde. Iri tarle pona hut CCTV footage alom amohora bang pang tek ponong lo. Amunit ke Mia son lapen sa bagana natsi ke parpusi pang tek pon. Lapen adung head raikom sakhi khotkhoti police station along missing report ame pidam lo. Lasi komane abang phujong si theklong abang aling ningke me pen nang birta vekha nang cherap duntha lapeneli hin pen ningke me sitame pajer ponji. Contact number lake 8638781516. Agari lake Pulsar 125 model registration number AS09 J2734. Color black. Amen Lokhon Tiso Arong Hidipi Apar Hatoka Longki Tiso Gaung. Lapen Labangso Pulsar Chiklojon Po Anbaksi Dolang Lata installment pensi kenam pusi ahem Pulokon Tiso aning ge oi mekri jang proof anpin nang pachini don lasi ning ke me Karbiang longara heglonga bangaling sitame birta vek thapusi nang kachuning ridon. Karbiang long Borjan Penamor Singh Be report Biswanath Karbi Live. Tangte Pini Abirta la anpen sikang tonpon iglo la sikado kawe phanta kurwang thu la pen do me thakmi.